Mae digon o pethau ar werth yn y siop, fel tegan. Hwyl efo'r hetiau! Dyma amgueddfa soel. Waw! Mae'n bethau o beth gelyd yma. 2 fedal o Asgol Beth Galed. Mae cadw hwn wedi gwneud allan o coed Hafod y Llan. Mae nain fi'n byw wrth Hafod y Llan. Dwi'n byw wrth Hafod y Llan. A'r deisan sy'n gweithio'r mwyaf. Teisan sy'n gwerthu mwyaf di teisan lefo. O, yn licio hwnna. Mae hon yn sôn am ail-ddefnyddio peilgylchu. Brychiau cader yma wedi dod o Eglwys Beddgelert. Mae'r ddynesu wedi gwnïo'r cwilt wedi marw ers 100 blynyddoedd. Dyma'r tro cyntaf i'r carped yma gael ei ddangos. Os ydych chi eisiau gweld o, presiwch. Mi newydd eto yn stoel tan nawr 30. Mae Soel yn dweud diolch am bob peth. Ar ôl gweithio'n galed,